Madainn mhath a h-uile, an-dè tha sinn a' deasachadh a' bhùird. A' deasachadh a' bhùird. Seo an anart bhùird. An anart bhùird. Agus dè na th' againn an seo? Seo truinnsear. Truinnsear. Cia mheud truinnsear? Truinnsear. Dà thruinnsear. Dà thruinnsear. Agus trì truinnsearan. Trì truinnsearan. Aon truinnsear. Dà thruinnsear. Trì truinnsearan. An truinnsear seo beag. Agus tha an truinnsear seo mòr. Truinnsear beag agus truinnsear mòr. Cia mheud truinnsear a th' agam? Aon truinnsear, dà thruinnsear, trì truinnsearan, ceithir truinnsearan, còig truinnsearan, agus sia truinnsearan. Cia mheud truinnsearan mòra a th' agam? Aon, dà, trì truinnsearan mòr. Agus cia mheud truinnsear beag a th' agam? Aon, dà, trì truinnsearan beaga. Dè tha seo? Seo bobhla. Bobhla. Cia mheud bobhla a th' agam? Aon bhobhla. Dà bhobhla. Trì bobhlaichean. Cia mheud a tha sin? Aon bhobhla. Dà bhobhla. Trì bobhlaichean. Agus seo dà bhobhla beag. Cia mheud bobhla a tha sin? Aon, dà, trì, ceithir, còig bobhlaichean. Agus seo dà bhobhla. Tha seo glainne. Glainne. Cia mheud glainne a th' agam? Dà ghlainne. Dà ghlainne. Agus seo cupan. Cupan. No muga. 'S e sin an aon rud nam bheachd fhèin. Cupa, muga. Seo sgian. Sgian. Dà sgian. Dà sgian. Agus trì sgianan, sgèintean, sgèinichean, sgiantan. 'S e sin a h-uile sìon an aon rud. Sgianan, sgèintean, sgèinichean, sgiantan. Aon sgian, dà sgian, trì sgèintean. Seo spàin. Spàin. Aon spàin, dà spàin, trì spàinean. Agus an spàin seo mòr, 's e spàin bhùird a tha seo. Spàin bhùird. Agus dè tha seo? Spàin beag. Seo spàin tì. Spàin tì. Aon, dà, trì. Cia mheud spàinean a th' agam? Aon spàine, dà spàine, trì spàinean, ceithir spàinean, còig spàinean, sia spàinean. Seo grèimiche, grèimiche. No forca, forca, 's e sin an aon rud. Grèimiche no forca. Tha grèimiche, dà ghrèimiche, agus trì grèimichean agam. Grèime, dà ghrèimiche, trì grèimichean. Agus seo napag, napag. Chan eil ach napag a-mhàin agam, ach napag, dà napag, trì napagan. Dè tha seo? Truinnsear, truinnsear beag. Agus dè tha seo? Sin agaibh e, truinnsear mòr. Dè tha seo? Bobhla, bobhla beag. Agus cia mheud bobhla a th' agam? Dà bhobhla. Agus dè tha seo? Cuideachd bobhla. Dè tha seo? Glainne. Dà ghlainne. Agus seo cupan no muga. Dè tha seo? Sgian. Agus dà sgian. Agus dè an iolaire? Sin agaibh e, tha sin ceart. Sgèintean, sgianan, sgiantan, sgèinichean. Dè tha thu ag iarraidh? Dè tha seo? Tha dà fhacal ann. Grèimiche no forca? Grèimiche no forca? Dè tha seo? Spàine-bòrd. Agus dè tha seo? Spàine-tì. Dè tha seo? Napag. Agus seo anart a' bhùird. Ach tha sinn a' deasachadh a' bhùird. Tha sinn a' deasachadh a' bhùird. Agus aig an àm seo, nuair a bhios mi a' teagasg gu beò, nì mi seòrsa de crowdsourcing. Air sgàth 's gu bheil beachdan eadar-dhealaichte aig a h-uile duine mar a bu chòir a h-uile sìon a bhith air bòrd, ach chan eil urram gu beò, mar sin chì sinn dè thachras. Ach taobh a-muigh anart a' bhùird, dè a' chiad rud air a bheil feum againn? Is dòcha, is dòcha an truinnsear. Truinnsear. Agus càit an cuir mi an truinnsear? Well, cuiridh mi an truinnsear air a' bhòrd. Dè a-nis? Is dòcha sgian. Sgian, agus càit an cuir mi an sgian? Air an truinnsear? Cha chuir. Fo an truinnsear. fo an t-srainnse? Cha chuir. Dè mu dheidhinn os cionn an t-srainnse? Os cionn an t-srainnse. Cha chuir. Dè mu dheidhinn air taobh clì na srainnse? Cha chuir. Càit an cuir mi an sgian? Sin agaibh e, air taobh deas. Dè a-nis? 'S dòcha spàin. Càit an cuir mi an spàin? Air an truinnsear? Cha chuir. Fo an truinnsear? Cha chuir. Os cionn? Cha chuir. No air an taobh chlì? Cha chuir. Cuiridh mise an spàin air taobh deas an truinnsear. Ach am bu chòir dhan spàin a bhith air taobh deas an sgian, no eadar an sgian agus an truinnsear? Seo cuspair connspaideach. Connspaideach gu mòr. Cuiridh mise an spàin eadar an sgian agus an truinnsear. Ach tha fios agamsa gum bi daoine eile an cur an seo. Ach tha mise an cur an seo eadar an truinnsear agus an sgian. Dè a-nis? Dè mu dheidhinn grèimiche? Càit an cuir mi an grèimiche? Uill, fo, chan eil. Cha chuir. Air, cha chuir. Os cionn, cha chuir. Dè mu dheidhinn còmhla ris an sgian san spàin? An seo, eadar sgian agus spàin. Chan eil sin math. Dè mu dheidhinn an seo? Air taobh chlì an truinnsear. Yeah, sin math. Dè a-nis? Dè mu dheidhinn glainne? Air an truinnsear, mar seo? Cha chuir. Ò, fios agamsa. Fo an truinnsear. Nach sin spaideil? Yeah, yeah, tha sibh ceart. Yeah, os cionn an truinnsear. Ach seo an ceist, am bu chòir dhan glainne a bhith os cionn an truinnsear mar seo, no os cionn na sgèine? Yeah, tha mise toilichte le seo, os cionn na sgèine. Dè a-nis? Dè mu dheidhinn am bobhla? 'S dòcha gum bu chòir do seo a bhith fon truinnsear. Mar sin, tha an truinnsear àrd. Ach, bidh sibh ceart, tha sin gòrach. Dè mu dheidhinn seo, os cionn an truinnsear? Uill, chan eil seo ag obair, air sgàth 's gum bi am biadh a' tighinn a-mach an sin. Seo doirbh. Dè mu dheidhinn air an truinnsear? Bidh brot ann. Yeah, tha seo ag obair. Dè a-nis? Seo. Seo an truinnsear beag. An cuir mi an truinnsear beag àite sam bith? Air am bobhla. Sin coltach ri mullach. Yeah, ach an uair sin, cha bhi sinn ag ithe brot. Air an glainne. Yeah, tha seo ag obair. Coltach ri balga buacha. Yeah, chan eil sin really ag obair idir. 'S dòcha gum bi aran agus ìm air, agus mar sin bidh e ri taobh an truinnseir. 'S dòcha an seo, air taobh clì. Taobh clì. Agus dè mu dheidhinn an napag? Seo an napag. An cuirinn an napag? Well, tha daoine gu math spaideil ann. 'S dòcha gun dèan mi origami leis an napag, agus cuir e anns a' bhobhla, no anns a' chupan, no coltach ri blàthan an seo. Ach tha sin doirbh, chan eil àm gu leòr againn. Mar sin, càit an cuir mi an napag? 'S dòcha air an truinnsear bheag. Sin ag obair. Dè a-nis? Well, tha dà rud eile ann. An cupan agus an spàin tì, ach chan eil sin pàirt den bhòrd seo. Tha sin, tha seo airson srubag. Mar sin, cuiridh sinn sin an seo. Son srubag. Sin e. Dè a rinn sinn? Dè a rinn sinn? Bha mise ag ràdh càit an cuir sin san àm ri teachd. 'S urrainn dhomh cuideachd a ràdh, tha mi a' cur. Tha mi a' cur. Agus a-niste, chuir, chuir. Dè a rinn sinn? Dheasaich, dheasaich sinn a' bhòrd. Dheasaich sinn a' bhòrd.